Hello, Shalom innkuante, i damkim tek hia? A masa in ah, Jehovah Shalom AG Media Department min tawh na khut uh kong len hi. Ka min ahih leh pen Mary Huaisan Nuam hi-in, tu laitakin ah ka gei-a om ahih leh Aizawl Jehovah Shalom AG pawlpi siapa ahi, senior pastor ahi Reverend Doctor Zam Sian Lal ahi hi. Tuni in ah pawlpi in ah gamthak i leina tawh kizui in ah siapa tawh tomno khat holimkhopna hong nei ding hi ung. Hello, siapa. Dam ing ei. Pawlpi in ah gamthak lei i hihna tawh kizui in ah, a masa penpen in ah dotnop hong nei ing in ah, a masa penpen ah hih i gamthak leina mun pen, a mun pen koi lai hiam cih hehpihna tawh nong gen thei dia? Hih pen Airfield, Champhai lampi lam maw, Aizawl khuapua Airfield khang deuh ah, Pu Ram Hlunte le Pu Kei Hawlte gam kikal. Nidang in ah hih pen Doctor Thang Dai Lote gam hi in, tua pen pawlpi in ah tua a kileisak hi. Aw, tua hi leh sia, i Aizawl khua sungah zong inn mun tampi tak om ding hi in ah, bang hangin ah hih lai mun teel selse i hia cih nong gen thei dia? Pawlpi in ah hih mun a kideihna, hih gam a kizong himhim hi in ah, ahi zongin ah gam lian le Aizawl khuapi tawh kinai, a hiang Aizawl khuapua lah hi si. Tua lai mun a kideihna pen pawlpi in ah Addict Center khawng ahi zong, den ciang tagah sang khawng ahi zong a ki-angsam a tuamtuam a zat theih nading tua mun a kideih manin ah gamza le Aizawl khuapua lam a kizong hi. Aw, lungdam ei. A nihna in ah, hih i gam pen a zauna le bangci dia le, a zauna le a sauna eka bangzah hiam cih nong gen thei kik dia sia? Hih pen Umawhsang gam golpi khat na na hi in ah, square meter in pen 25000 kim hi in, tua pen square feet in ah khangsak kik le hang bel 26000 val bang hi in, ei lamah i gen dan, eka dan bangin a gen ni ci le hang eka 18 a zai hi. Aw. Mualpi nih dan hi, hih pen. Aw, nasia mahmah ei. Tua le a thumna ding in ah, hih tua le i pawlpi gamthak pen cika i lei a hia cih nong gen thei kik dia? Hih pen i lei zong sawt nai ken, nung kha July ni 17 nizan in ah a neite tawh sum kipia in, tua bek tham loin tun zong a min zong kilaih khin ta in, Shalom pawlpi ah, Shalom pawlpi min in ah hih pen a kikoih hi. Aw, tua ahih leh sia, hih i gam pen bangzah a lei i hi hiam? Ciangin ah sum omsa tawh lei maw, ahih kei leh sponsor nei maw, bangci dan in ah gam i lei theih nadingin ah sum hong piang hiam cih nong gen thei kik dia? Hih gam lei nading tawh kisai in ah, mission nasep nading a kitargetpi pen hi in ah, tua tawh kizui in ah gam a kizonzon teh gam pen tam man thei mahmah in ah, lei nading mun tuamtuam ah zong kidawp zel, tua dan bang hi in, a hiang i deih dan mun lian, a mun a man tawh kituak a pen neu kisa zel in ah, a hiang hih lai pen Topa'n hong piak hi in zong kingaihsun mai in, amau teng 30 a sak uh hi in ah, tua tawh kizui a kidekdek, kidekdek in a sawtna ciang teng 25 a hong pia uh in, hih pen mission te sum teng 20 kizang in, pawlpi a pen teng 5 kizang in, tua tegel kigawm khawm a teng 25 tawh a kilei hi. Aw, lungdam ei le. Tua le hih i gam pen lian mahmah ci leng mualpi nih bang tak ahih ciangin ah, tua hi leh sia, hih i lei tak ciangin ah bang lungsim pua lei i hi hiam, ahih kei leh bang gimna nei a, hih mun pen bang a dingin ah kizang ding cih nong gen thei kik dia le? Den a ka gensa tawmkhat omsa bangin ah, a bulpi penpen a bang hiam cih leh, pawlpi in a camp kibawl in, crusade kinei in, tua sung pan a mi piangthak kici in, a hiang zukham ankhamte, guihtheih khamtheih sunga a kidiahsate pen sawt khan ngei mel lo in ah, a ngeina mah tuk kik zel uh in ah, Hih peuhmah pen hih dan bang tawh pai lehang a ngeina mah bangin a paipai to ding ih teh bangbang ahi zongin ah a bulpi pen ah addict te, zusuaite, guihtheih khamtheih a buai mite pen mun khatah Pasian thu tawh kipattah in ah Pasian thu tawh limtakin ah an kimuam leh hoih ding tua lunggulhna lianpi tak om in tua zong tu le tu tawma kinei hi lo in ah kum 3 kum 4 bang thungetna zong kihelhel tua dan bang neih theih nadinga zong ma kilala. Tuate hih gam neih nadingin zong kum 2 bang hi phial lo dia tua kizong hi in ah mun tuamtuam kibuai in a zongte zong gim mahmah, tawl mahmah. Ahi zongin ah a tawpnate Pasian in mun zai mun hoih ei tupi sawmna i sep theih nading mun, hih lai mun pen addict center tawh malak theih nading lampi Topa nong honsak hi in ah. Tuate hih lai-ah pen hih ci-in ah en lehang gamtak lak hi in ah hih dolkungte khawng bang pen nidanga golpipi ama a nei masate in ah a hoih teng phuk in tua pana singa atsak un. Tua teng hong mengto kik, hong sel kik teng hihte hi in, tuate zong tun hih ci-a bang phato khin ta hi in. Den ciang hih dan bang pen Kawlte pau le lawlaw se hih singte at in ah singinn bang lam nuam lehang lam theih nading a sing a kicing pen hih lai-ah zong om pah in. Tua ahih manin Topan le masa kai le bul masa penpen a pat theih nadingin pen addict center mah kihi leh cih tua lunggulh masa pen hi. A bante bel damdam in paito dingin a ngaihsun leng maw. Aw, pawlpi mite hampha kisa mahmah hang ei, hih bang dan in ah mate Pasian in ah sia hoih mahmah hong pia ahih manin ah Pasian tungah zong lungdam thu ko phapha hang. A tawp pen in ah kong dot nop in ah bang hiam cih leh hih gam i lei theih nadingin ah, gam thak i neih nadingin ah cika kipan gelkholhna om ahi hia cih bangtan vei kigel hiam, bang hun ah vision ngah a kua in ah hih dan i neih theih nadingin ah gelna nei hiam cih nong gen thei kik dia sia. Hih pen tuma peka zong thungetna zong kihel hi in ah pawlpi vaihawm ma i lungsim sungah i sep kul hi cih le thu mah ngenngen leng tua lai munah min dikdek henla tai mahmah le thungetna tawh kihuan min phot le tuate vaihawmin hi lehang tua pen nuam ahih teh cia. Tua dan bangah antan thungetna khawngah sanini thungetna khawng kihel toto, kihel toto in hih bang pen i nget zawh bang bel nidang pek hin kum 5 kum 6 bang pha khin ta in cin a, tua tawh kizui a damdam a kikalsuan toto in a sawtna teh in pawlpi in ah joint committee tungtawn ahi zongin, church board committee tungtawn ahi zongin ah hoih in ci ei, kipan ta ni ei, gam zong ta ni ei ci a tua dan bang hi a vai kihawm to hi in ah, hih vaihawmna lian pen nungkum kumbul committee in ah gam kizong ta henla in Aizawl khuapi in nawl deuh ah cin tua dan bang kingaihsun hi in, tua panin zong tavuan a kipia pawlpi upate mawhpuakna la dinga a kikoihte in ah thanuam takin gimtawl cih zong gen se lo, hun le ni zong tha zong tampi tak pai khin mah uh. Khatvei le lei dekdek mun pawlkhat a hianga phiat zelin amau zong lungke tuan lo. A sawtnate Pasian in hong deihsak hi lo ding hi lai mun pen Topan hong pian tun. Hih cia gam hoih Topan Aizawl khuanawl ah la Aizawl khuapi tawh la kinai mahmah si, airfield khang mahmah hi in ah, hih lai mun pen bangci dinga Pasian nasem khatpeuh ahi zongin khualzin gamvak ta dingin zong va phak ziauziau nang baih sawngin mun hoih mahmah khat hi cih tua gen nuam hi. Lungdam ei le sia. I theihsa mah bangin ah tu laitakin ah ka omna mun uh pen i gam hi pah in ah, den ciangin ah zong video a tawp dong ong na etsak unla, den lam ciangin ah zong a nung lamah hih i gam a zauzia pen video ah zong kilang ding hi cih zong ong gen kik hi ing in ah, ciangin ah a tawpna penpen ah siapa in ah pawlpite ahi zongin ah hih video ong ente tungah vaikhak nop na neih leh a tawpkhak nadingin ah siapa hun na pia kik hi ning ei. Hih gamvai tawh kisai in ah upna tawh kikalsuan hi in, pawlpi in zong neihsa nei lo, tun teng 20 teng nga tawh kilei hi in, tu laitak pen mission in bang pen tu laitak mission 10 a kikhah hi in, khasial a i sum piak pen teng khat val, teng khat le langkim bang a paikhia den hi in ah, tua teng piak ding tawm ong om den in, a hiang tuni la i project pen sep pat nading sum zong, sum lu zong kinei hi tuan lo. Tua ahih manin ah hih video na etsak a na ngai kha khempeuhte in ah thungetna tawh nong na panpih unla, mailamah Topan note lungsim sungah suak a, ko zong a inn lam nading, ahih kei leh a kitangsam tuamtuam ko zong mangpang nuam ung, sum le paite zong thungetna tawh ahi zongin ah, ci-a tua dan bang Topa lawnna, Topa khoihkhakna na ngah vua le zong a kuamah ciat a dingin ah hong ki-welcome hi, hong kiletkhan hi cih pen tuni in ah tua zong pulak nuam hi. Hih pen Topa nasepna lamdang a pian nading mun a Topan hong koihsakna mun ahih manin, nang zong hong kihel lecin Topan a hoihna hong musak ding a, na innkuan na bangkua sungah, na pawlpi ah Topan a nopna hong ngahsak ding hi cih tua upna tawh hong pulak ngiat hi ing ei. Tuni in ah hun nong piak manin ah lungdam mahmah ei sia. Lungdam ei. Bye bye. Bye bye. Okay. Bye bye.